Anai mĭt wa ƀing gơyut hăng mơnuih Tây Nguyên đah rơkơi, lĕ kiăng thâo mơñam pŭng bê, hyu hlâo pơdơ̆ng, tŏng čing sar, đah kơmơi bơnê, kiăng thâo mơñam brê, ayun suang tơnă bê. Ƀơi anăp pơplih mơ̆ng tơlơi hơdip phrâo, bruă ngă mơñam brê aset lu glăk pơbrư̆ rơngiă tui. Samơ̆ hrơi blan rơgao, lu khul gơrup mơñam brê tui hmâo hơtŭm kơ črăn khul đah kơmơi čar Jarai, pơkŏp pơjing pơgop črăn wai pioh, pơpŭ brơi klă hiam, bruă ngă kru krua mơ̆ng djuai ania kual lŏm. Truh pơthâo tui ƀuh pơdah amăng blan 7 thŭn 2022, samơ̆ hơtŭm amai adơi amăng khul gơrup mơñam brê ƀơi plơi Phung Bảo Biển Hồ, ƀuôn Prŏng Pleiku, hmâo gleh 10 thŭn hrŏm kiă bruă hăng mơñam jing brê kru krua. Amăng hơtŭm kơ rơbơ̆ng rơnuč hrơi kơm, ƀôdah kơdĕč mă mông hmâo ƀiăn, hơtŭm pô mơnuih amăng khul gơrup mơñam brê plơi Phung, gum djru tơlơi thâo pơkru, gah tơlơi bruă mơñam brê, pơgop črăn pơđĭ glông pơkơjăp bruă mơñam brê kru krua. Ƀơi iâu anŭn, bruă pơkŏ pơjing khul gơrup ăt hrup hăng pơkŏ pơjing anih pơdă hơtŭm kơ dram gơnam ngă bruă kru krua amra pơgop črăn ƀuh pơdah tơlơi tŭ jua bruă čuă gui khul tơpul ƀơi kual ƀut lan. Kâo mơñam dlô pơga kơteh, ƀôdah mơñam dram gơnam djŏp mơta, kơdŭng, eng ao, ƀôdah dram yol, boh khua, hơtŭm kơ dram gơnam pơkŏn hrup hăng khăn tăp kơƀang, khăn păl tơkuai, truh kơ tơlơi kiăng ngă hiư̆m pă anŭn, kiăng kơ amai adơi djă wai pioh hơtŭm tơlơi bruă gă mơ̆ng pô pioh tơdơi anai, rơnŭk čơđai thâo truh. Mơñam brê tlĕ tơlơi bruă gă kru krua, amĭ pơtô brơi ană tơčô pơčuai tui hơtŭm tơlơi bruă gă tui mơ̆ng đơm. Abih bang đah kơmơi tling kơ thâo mơñam brê. Hrơi anai kâo kĕ tơlơi pơhing phrâo kơiăt đĭ internet, ba gleh dêh čar truh nao pơtrĭm kơ kơjŭt sơđai. Samơ̆ ƀơi iâu tơlơi amuñ ruah anŭn rơjơt huĭ anŏ phrâo pơjuă anŏ hơđăp. Hơtŭm kơ rơtuh dua yôm hmâo pơjuă nao nua yôm kru krua hăng tơlơi tơnap pơpĕ. Dăp pơ tơlơi pơklă čăm, amăng rơbơ̆ng črăn mŭt nao hrŏm anŭn, ăt lĕ dŏ hmâo hơtŭm kơ kơjŭt čơđai glăk khăp kiăng gir kơtơ̆n djă wai pioh anŏ hiam mơ̆ng tơlơi bruă mơñam brê kru krua. Mplŭng kâo hrăm bruă mơñam mơ̆ng amĭ tlĕ ƀuh tơnap tap biă mă, mplŭng tlĕ aka ƀu khăp kiăng tơlơi bruă đơi, ƀuh amĭ ngă kah kâo mơ̆ng glang, giŏng tlĕ amĭ pơtô brơi tui brơ̆, tơdang mơ̆ng mplŭng tlĕ ƀu khăp đơi samơ̆ kâo sem hluh gah hơtŭm kơ pơga kơteh, laih anŭn amĭ jrao brơi yua tơ anŭn mơ̆. Kâo tlĕ khăp kiăng kơ dram gơnam anai, khăp kơ hơtŭm tơlơi bruă gă anai hluh. Kâo thâo pô tlĕ mơnuih tŏ čuai mơ̆ng amĭ hăng pơtô klĕ brơi ană tơčô pô tơdơi anai. Ƀơi plơi Rơbai Ƀâo Ia Piar tring Pô Tiện, lu thŭn anai hơtŭm kơ yă, hơtŭm kơ amĭ ăt gir dŏ ƀơi hơtŭm khung pơsa mơñam pioh kiăng jing hơtŭm kơ dram pơjăm brê hăng pơga kơteh hiam hluh. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ djă wai pioh kru čăm mă hơjăn mơ̆ng djuai ania, hơtŭm kơ dram gơnam pơjăm dŏ tlĕ, hơnăp dram yôm phan mơ̆ hơtŭm yă hơtŭm amĭ, pioh lui kơ ană tơčô tơdang mơ̆ng prŏng jing, dŏ ung dŏ mô̆. Pioh tui mơñam hơtŭm kơ dram gơnam hăng lu ia jĕ hiam, pơga kơteh mă hơjăn, hơtŭm yă hơtŭm amĭ, ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ gir amăng rĭm kơ črăn rơbơi brê, pơtlep nao ia jă đôč amơ̆ dŏ hmâo, kiăng kơ hmâo tơlơi rơgơi thâo mơ̆ng plă tơkan hăng akŏ dlô thâo čeh pơjing. Yua tơ anŭn pơ amra ngă giŏng sa dram gơnam rơgĕ sa rơkŏm wơ̆t hăng đa lĕ sa blan. Mơ̆ng tlam ƀu thâo tơlơi bruă gă lĕ kâo mơñam brê. Mơ̆ bơyan yang hrơi dơ̆ng lĕ kâo mơñam mơ̆n. Tơdah tlĕ hmâo pơđuih kiăng tlĕ kâo sĭ. Ƀu hmâo tlĕ kâo pioh lui brơi kơ ană bă pô. Čeh pơjing amăng mơneč pơtruh gă, hơtŭm kơ dram gơnam eng ao pơjăm yua hơtŭm amai adơi ngă pơjing rai lu kru hiam ia jă, hơtŭm blah pơnel pơjăm tui hmâo hơtŭm kơ plă tơngan, mơnuih mơñam hmâo tơlơi thâo pơkru sui thŭn, pơtlep hrŏm, pơklă kơplah pơga kơteh kru krua, hăng pơplih phrâo ba tơlơi pia hơjăn. Hơtŭm thŭn hlâo pơkŏ pơjing khul grup mơñam brơi ƀơi plơi Rơbai, hơtŭm mơnuih tha thŭn amra pơtô klĕ brơi kơ ană tơčô, kiăng kơ djă wai pioh kru čăm mơ̆ng djuai ania pô, kơčăng kiăng kĕ hiư̆m pă, khul grup pơjing tơlơi ruai, khul grup ngă giŏng hloh pioh rơnŭk tha pơtô brơi rơnŭk sơđai, tơdah hmâo anih sĭ, khul grup amra hrui bĕ hăng ngă bruă klă hloh. Ră anai, hơtŭm kơ črăn khul đah kơmơi čar Gia Lai, pơkŏ pơjing tui 105 khul grup mơñam brơi hăng rơbeh 1500 čô mơnuih, lu kơ khul grup, tơdơi kơ hrơi blan pơkŏ pơjing hăng ia đĭ đŏng kơjăp, dram gơnam pơjăm brơi mơ̆ng amai adơi, tui hmâo tuai čuă gui amăng lŏn ia hăng čar rơgao thâo truh, rơgao pơđôn pơgop črăn, pơsir brơi tơlơi bruă kiă, pơplih tơlơi hơdip brơi kơ mơnuih ngă bruă đah kơmơi. Anai tlĕ tơlơi bruă kiă gru gra tui hmâo ơi jĕ đơm pioh klĕ, tơdơi anai kâo tha, ƀu tui kiă dŏng klĕ ană tơčô, lăng hơdôm kơ blah eng ao anai, lĕ ăt hluh hăng ang kơdrưh gah gru gra mơ̆ng djuai ania pô, mă mơ̆ng anŭn ngă tui. Thâo kơ aka jing sa tơlơi bruă kiă ba klĕ hrơi biă sĭt nik brơi kơ hội viên đah kơmơi samơ̆, tơlơi bruă kơ pơjing hơdôm kơ khul grup pơjăm brơi mơ̆ng hơdôm gơl črăn, khul hơgŭm gôp đah kơmơi čar Gia Lai, pơgop črăn ba plih klă tleh kơ tơlơi hơdip mơ̆ng tlu amai adơi ană plơi djuai brơi sĕt, hrŏm hăng anŭn, pioh djă ƀai hăng ia đĭ, bruă mơjăm brơi gru gra. Hăng kơčăng kiăng, djă ƀai pioh hăng ƀuh pơdah gru gra, kơnơ̆ng bruă ană plơi čar Gia Lai, git gai pơtruh kiă tră pơmsĭt brô 801/QĐ-TTr, mơ̆ng tơjum chính phủ, gah črăn bruă djă ƀai pioh hăng ia đĭ plơi, bruă kiă Việt Nam, rơbang thun 2021-2030, tui anŭn, kơnơ̆ng bruă ană plơi čar kiăng hơdôm gong kơnơ̆ng bruă, hơdôm gong anih jĕ giăm hăng kơnơ̆ng bruă ană plơi hơdôm tring ƀôn prong, pơtruh kiă hơdôm tơlơi bruă pơjâo tui git gai, gah bruă pơtruh kiă nghị định brô 52, kơnơ̆ng 12 blan 4 thun 2018, mơ̆ng chính phủ gah tơlơi ia đĭ bruă plơi pla. Rơgao kơ anŭn, ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ bruă mơjăm brơi pơ tlu tơlơi bruă gru gra, mơ̆ng ană plơi kual ƀut lăn hmâo tơlơi tui rŭ tơgŭ klĕ, hăng ia đĭ kơjăp kơtang, pŏk raih anih mơdrô amăng tar kơ lŏn ia.